Tuluit timersortarfianinngaanniit malinnaanerput maanna nangipparput. Nuuk muminnermi 15-eraaqqalluni siuaqqavoq. K-33 aqqaneq-marloraartoq. Una unammineq kikkut finalimut angussinnaanissaannut pingaaruteqartorujussuuvoq. Nuummiut arsartuat Christina V. Lange muminnissaq sioqqullugu toqqaannaq allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqareerluni unamminerup sinnera peqataasinnaanngilaq. Dommerit paasiniaaffigileraatsigit ilisimatitsissutigineqarpoq. Aqagu unamminissanut Christina V. Langep allagartamik aappaluttumik toqqaannaq takutitsivigineqarnera sunniuteqarnavianngitsoq uani K-33 isertitsivoq. Irina Petrussen. Tassa maluginiarpara massakkut K-33 målimiittuni arsarluartigisoq immikkoortumi siullermi taarsersimavaa. Susie Larsen maannakkut K-33 måliani paarsisuuvoq maannakkut. Kisianni tassa Christina V. Lange aqagu arsaqataasinnaavoq, sunniuteqarnavianngilaq, dommerit eqqaavaat taamatut kingusinaarfigalugu ajannera tassa allagartamik aappaluttumik nalilerneqartussaasoq, kisianni imatut ajoquseeriarnerunngilaq aamma aatsaat tillussinerit taakkua allagartamik tungujortumik imaluunniit allatigut annersitsinerit allagartamik tungujortumik takutitsiviginninnermik kinguneqartut taakku kisimik aqaguani arsarsinnaannginnermik kinguneqartussaapput. Pissanganarpoq uani K-33 angummanniarnissaminut muminnermi suut eqqartorsimassaneraat. Aamma maannakkut sivisunerusumik saassussineq iluatsippaat. Donna Motzfeldt isertitsivoq. Donnap uani unamminermi isertitaasa aappaat. Alluarpallaarpoq suu. Mumittuusuvoq Nuuk sivikitsuararsuarmik saassussivoq. Aap. Muminnissaq sioqqullugu sivikitsuararsuarmik K-33 saassussisaqattaarpoq. Kangimut saassussiniarneruni immaqa ulapinnartorujuusimasoq. Immaqaana tasamanngaartoq. Malikkaat. Kimmusaakkaangamik arriililaartarlutik. Mie Rasmussen. Målimiittoq aamma aallartilluaqqippoq. Ilaana. Immikkoortumi siullermi isernermi kingorna aallartilluarnikuugami. Tukummeq. Ja, ja. Berthelsen. Isertitsilluartorujussuuvoq uani. Siulleq isertitaa ullumikkut. Målit nikiassutaasut pingasuujuarsinnarput. Ai. Passattooramiuk. Qissillutik. Nuummiut aamma aniarsarisussanngorput. Suaniit. Paula Pitam. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nummer 6, Carla de Kam. Paasiuminaalaarpoq sooq K-33 målimiittuminnut taarsiinersoq. Nuuk suli annertunerusumik siuaqqannginneranut pissutaasorujussuuvoq. Tassa qulingiluariarluni assiinikuuvoq pingaarutilinnik K-33 målimiittua. Uanilu aamma una målimiittoq iserluarnikooqisoq. Suu, aamma iserteriarakkat pitsaassutsimikkut målimiittuusumut ajornanngitsut arlaqaalupput K-33 iserteriartagaa eqqarsaatigigaanni. Kaajammak. Kaajammat. Aviana Kaajammaap uani unamminermi isertitami pingajuat isertillugu. Nuuk målinik tallimanik maanna siuarsimatilerpaa. Aallartilluarpoq immikkoortumi siullermi isertitsinngitsuullattaaraluarami. Aamma isuaniittartuulluni manna periarfissaq annikilaarami arpassinnaanermut. Sungiunniaqqaartariaqartussaassagamikku isuaniittartut isuani. Assersuinertik assut inissilluaqqavaat Nuuk. Målinik kangisutaasut arfinilinngorsinnaavaa maannakkut. Taamaasippat K-33 målinik pingasunik siuaqqanikuugaluartumut angumateqqinniarneq ajornakusoortorujussuanngorsinnaavoq. Aamma isumatusaarnerupput Nuuk. Sooq uani dommeri uani siggarnerparsaq aquppaa annaalinngilaat tunniutereerpaa. Misilittagaqartussuseq uani aamma unamminermi Nuup siuaqqaneranut pissutaaqataasorujussuartut oqaatigisariaqarpoq. Sukkasuumik saassussisinnaannginnermi ammaaniarsareqqaartarput tuujupilunngatik. Susie Larsen, piffissap sivikitsup iluani assiilluarnerit aappaat naammassereerlugu. Tunniussereerpoq. Porna taarsertissimavoq aamma maannakkut. Jaana. Appakaalluartorujussuuvoq Lulu Maria Køgemeyer. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Nummer 11, Lulu Marie Køgemeyer. Soormitaava taanna saamiunngitsoq. Immaqa angusisarsimavoq. Målinik kangisutaasut sisamat. Jaana. Arpannini iluatsikkamiuk piffissaq eqqortumi arsaq tigoriavissoramiuk taamaattumik iluatsippaa. Kiisami iserpoq aamma Piipi Lund Kielsen. Iliuusissaaruteqqasorusupput K-33-miut. Eqqarsaraluarama Christine Dam Nuummi pingaaruteqartartigisoq malugineqangaatsiassasoq. Kisianni uku aamma isumatusaartumik saassusseriaaseqaramik maannakkut isersimasut. Tuaviupilunnatik temposkiftersinnaallutik isumaqatigiissutit atorluarlugit. Aamma unamminermi ungataaniit aqutsisut apeqqutaaqataasartorujussuupput qanoq arsariaaseqarnissamik. Ungataaniit aqunneqarluarneq aamma. Soorunami arsartut naammassiniartussaavaat. Una iserluarami aamma. Tukummeq Berthelsen. Isertitseqqippoq. Immikkoortup aappaani pingajussaq isertitsereerikatappoq. Team timeout. K-33 piumasarivaa. K-33 team timeout. Hey, lad os nu overholde de aftaler, vi har lavet. Vi alle sammen begynder at gå lige så stille frem, så kan de få lov at spille det spil, de gerne vil. Stå nu nede på den streg, og så vent. Hvis en syveren kommer ind over, så kommer vi frem og skubber og rører, ikke? Ikke skubber. Kommer frem og tackler. Lad nu være med at snige jer frem, det er det, de kommer på kanten med hele tiden. Ikke? Slip nu den der håndbrems. Vi står, vi ligner nogen, der ikke vil det her. Ja! Smil nu for satan. Kom nu, vi vil det. Ja! Misigisimannguatsiarput ullumikkut takutitaminninngaanniit pitsaanerusumik takutitsisinnaagaluarlutik K-33 arsartui, taamaattumik ungataaniit aqutsisuata Rasmus Georg Svendsenip oqaluuppai uani piumarpalaarnerunissaq sumiinnersoq ujartorpaa. Kisianni aamma Nuuk assersuinermini målinimiittumik ikiuilluarluni. Immikkoortumi siullermili aamma taanna malunnarpoq. Suu, Mie Rasmussen tulleriiginnarnik isaatitsileraaruartoq. Unitsittorujussuugaat. Isaatitsingaatsiartussanngorpasileraluarami. Kisianni tassa unammisannik naleqqussarsinnaaneq taanna pingaaruteqartarami. Alianakaajummat. Isertitseqqippoq. Pingajussaat. Uani sisamassaat. Tumi aappaani. Suu, nummer pingajussaat. Målinik nikingassutaasut annertupput. Suu. Minutsit 20 angumanniassagunik ingammik K-33 taamatut arsaannassappat. Pointit pingaarutillit eqqarsaataassappata. Iliuuseqartariaqarpoq massakkut. Massakkumiik. Aamma ukua avataaniittui tassaniiginnarlutik tunioraanniarsariaqartaramik krydsit imaluunniit rundgangit arlaatigut atorneqarsinnaasut sammineqanngillat. Illuanili Nuuk isumaqatigiissutinik assigiinngitsunik atuisaqattaarluni saassussinitik iluatseqattaarpaat. Nuuk arsamik aallartitsineqarpoq. Tassa Christina Langep inaani paarlatsigisaa aamma aallartilluartorujussuuvoq. Piffissami eqqortumik arpariaaseqaqattaarluni immikkoortumi aappaani isaatitseqataavoq una. Tukummeq Berthelsen. Clara Nielsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nuuk anguminaattorujussuarmik killippoq. K-33 annerusumik allanngortitsinngippat. Una pingaarutilerujussuarnik finalep angusinnaanissaa eqqarsaatigalugu Nuuk pointinik marlunnik pissarsisinnaasutut massakkut inissisimalluarpoq. Tassa assersuinertik aamma iluatsilluaqqasorujussuuaat maannakkut. Taavalu aamma saassussinermi qeqqaniittup målikanngikkaluarpoq una arsamik tigusisoq. Aap. Tassa taassuma Nuup saassussinera aalajangeqattaarpaa isumaga malillugu måleriartaqattaartorujuunngikkaluarluni aamma sunniutilerujussuartut inisseqqavoq. Clara Nielsen, nummer 4, kiatilik. Massakkut aasiit tassa qanoq iliornissartik aalajangersorujoorpaa. Nuuk isertitseqqippoq aamma Tukummeq Berthelsen. Arsaq suli tigunagu aallareertarami. Taamaasilluni toqqaannaq assersuisini qangeriaannanngoreerlugu arsaq tigusarlugu taanna assut iluatseqattaarpaa. Målinik nikingassutaasut qulingiluat allanngortoqangaatsiarpoq eqqarsaatigigaanni muminnissaq sioqqullugu K-33 målinik pingasunik siuaqqalernikuugaluartoq. Kisianni arsartunik taarsiinerit pingaarutillit Nuup arsarnerani aamma sunniutilerujussuupput målimiittoq. Taanna. Taarserpaat aamma aallartinniarneranni Ilona Olsen Lennert iserpoq. Pingaarutilinnik Nuup angummateqqinneranut pingaarutilerujunnik isertitsilluni arsap siulliuniuffiginerani Tukummeq Berthelsen. Immaqaana isimigut aporneqarami. Toortinngikkuni. Aap. Målit qulingiluat. Minutsit 17-ingajalluinnaat amigaataasut. Tassa Ilulissat timersortarfiat inussiarneq ulikkaarpoq. Tulliani unammisussaammat iliortitsingaatsiarsinnaassannguatsiarmata. Suu. Aila Bibi Knudsen arfinilissaa isertitsivoq. Nuummi arsarluartut arlaqarmata aamma pingaarutilinnik isertitsillattaasut. Arsarluartumik Nuummeersumik toqqaasoqassappat. Clement Akariup aamma piukkuttorujuusinnaavaa. Imatut nammineq måleriaqattaanngikkaluarluni. Saassussinermi isumaqatigiissutinik eqquutsitsiniarsarineq ingerlattorujussuuaa aammalu assersuinermi iluaqutaasorujussuulluni. Unamminerlu tamaat isersimalluni. Aap. K-33 periarfissarsiorpoq. Uniorluni. Periarfissangaatsiarsuaq. Periarfissangaatsiarsuaq. Uani atorluanngitsoorpaat. Målmandi pingajussaat. Susie Larsen. Ernini. Måldaamia. Ernini unammigaarmat arsarluarnerussammat arsarluaqqaaraq. Suu. Ataasiinnaanngillat, meeqqaminnik unammersuaqataasoorlutik namminerlu aamma unammersuartut maani unammersuarnermi ukioq manna ingerlanneqartumi. Qanormita una naggaserniassuaat. Borna Motzfeldt maanna isersimaqataavoq. Isertitsillunilu. Pingajussaat ullamikkut. Nummer 15, Borna Motzfeldt. Målit nikingassutaasut arfineq-marluk. Nuummi aamma normu 9 isertinneqarsimavaat, taava takuara Arnannguaq Rosing una. Susie Larsen assiilluarpoq. Kissappoq manna. Aap, suu, Ilulissat timersortarfiat kiattorujussuuvoq massakkut. Borna. Arsartunut. Kiagunnartorujussuussaaq. Annerpoq aamma akanna isertitsisoq. Normuani ersinngeriarmat. Aap. Atia. Aammaluunniit arrilinera normua takunngitsoq. Najannguaq Vetterlein. Aap. Kisianni qujanartumik nikueqqippoq. Kisiannili paarlatsissamaatit tungaannukarpoq. Unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq, målit nikingassutaasut arfinillit, suli ajornarsivinngilaq K-33-mut. Kisianni maannaminngaanniit isertitsiffigineqarnerit ikinnerungaatsiartariaqarput. Saassussinermilu isumatusaarnerusumik saassusseriarsinnaaneq taanna atortariaqassuaat angumanniarsinnaassagunik. Uani assersuineq iluatsippaat. Aap, Mia qasuersaalaariarluni aamma iserteqqinnaaq maannakkut. Qanormita una naggaserniassuaat. Pipi annerpasikkami. Aap. Nikuinniasaalaarpoq. Soorlu aamma seeqqua. Aap. Tassa sakkortoq. Aviana Kaajammat taakanngaanniit arsaq tigumilluaraangamiuk sakkortoorujussuarmik isertitsisarami. 98-nik iliuuseqarfigiuminaattumik. Seeqqumigut ajoquseqqaneq sivisooq qaangerniarsarinikuuaa aallarteqqileraluarluni iluatsinngitsoolaartarlugu. Måli toqqeqquppoq assut. Suu. Avianap seeqquminik. Suu. Nangeqqilluni paasiusinaarpallaalaarluni unammeqataasannginnini sivisooq aqqusaartariaqarnikuuaa iligiinnut pingaaruteqartigaluni. Aatsaat 2023-mi VM-ernissaq qanillisoq piareersimaqqilernikuuvoq. Tassa. Aamma isertitseqqippoq. Immikkoortumi uani aappaani arsarluartorujussuuvoq. Tallimassaa isertippaa uani immikkoortup aappaannaani isertinamini arfiniliusuni. Qanilliartuleraluaramikkit aamma siuaqqikkiartulerpaat. K-33 Nuummut qanilliartuleraluarami. Tassa Nuummi sikorsuaqartalersimanera. Aap, suu. Pisuutiinnarniartigu. Sikoraalunnikuunermut. Målmandi aamma una. Suu. Iserluarnikorujussuugami. Tassa. Iluliarluni takuniaraanni massakkut Nuummukartoqartariaqalernikuugami. Team time out. Nuuk. Ima inissippugut Ilona, Tukuk, Clara, Arnannguaq, Sikkersoq, Pipaluk. Kampi allanngorujussuannginnassaq Ilona. Kontrarsinnaaguit, kontra. Ila, Sikkersoq. Aamma illit. Forsvari ataqatigiinnera. Una siualaarsinnaavoq qeqqaniittut ikiutaalaarluni. Taava streg ataatsikkut qimanngiinnassaaq. Aappaa streg paarissavaa, aappaa siuarpoq. Ila. Paasarpa. Arnannguaq. Sianigissavat. Streg ataatsikkut siuarnassaaq. Ila. System nalinginnaasaq. Ulloq ataaseq arsinngiffeqalaartussaapput kisianni tassami iligiit tallimaangamik ulloq ataaseq iligiit ataatsit arsinngikkallartartussaagamik. Taamaattumik isersimavallaanngitsunik maannamut aamma isersimatitsilaarluni Noah John Davidsen iliuuseqarpoq. Aamma timimut sakkortoriaannaagami una sapaatip akunnera. Una assorsuaq aamma iserluaraluarpoq taanna. Tukummeq Berthelsen, Ilona. Aamma una aallartikkamilli tassa iseramili fløjimut arsarluartorujussuuvoq. Ilona Olsen Lennert, uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Immikkoortumi siullermi uani isuani aamma uterittorujussuugami. Mie Rasmussen. Nuup assersuinini suli iluatsisimaarusarpaa maannakkumut. Suu. Qujanartumik Najannguaq maannakkut isertitsilluni annernermi kingorna piareeqqissimavoq. Matut ajoqusernivimmik annersimagunanngilaq. Ja, ja. Nuummiit Arnannguaq Rosing isertitsivoq. Taamaalilluni tassa Nuuk målinik qulinik siuarpoq, minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Arsarlu K-33 isertinnavivippaa, periarfissat annertuut tulleriiaaraluarput, målip napasuat qanoq ninngussuseqartoq. Uppernarsaqattaarparput aamma. Suu. Målip napasuat sikorsuaavoq K-33. Anngivippoq aasiit una qeqqaniittoq. Imatut isertitseriaqattaartanngikkaluarluni iliminut assorsuaq sunniuteqarpoq. Clara Nielsen. Time out. K-33-minngaanniit piumasarineqarpoq. Tassa målinik aqqanilinnik maanna kinguarpoq. Lad os nu holde os til den. Stå fladt. Fløjene er også klar herovre. Vi gør fuldstændig stik modsat, og vi ligner nogen, der ikke gider være herinde. Få nu humøret op. Vi kan slet ikke hente noget, hvis vi ikke tror på det. Vi bliver nødt til at tro på det, til kampen den er fløjtet af. Ikke også? Kom nu, piger! Kom nu! Hey, kom nu, lad os komme. Vi kommer til chancerne. Suu taanna piumarpalaarneq Nuup takutilluartaqattaagaa. K-33 amigaatigigaa ungataani aqutsisuusup Rasmus Gerlev Svendsenip oqaatigivaa. Ingammik aamma kinguaqqagaluarlutik Nuuk soorlu assersuutigalugu målinik pingasunik kinguarami aamma nikalluutiginngilaat. Kiveqqinniarsaripput imminnut. K-33 uani kinguaqqaluttuinnarnermini taanna tigumminngitsooramiuk imminnut kivinniarsarisinnaanertik. Taamaattumik uani unamminermi aalajangiisooqataangaatsiarpoq periarfissarpassuaqarnikuupput isertitsinissamut. Aila Pipi Knudsen. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Tassa tigulluaraangamiuk assorujussuaq. Isertilluartaramiuk Tukummeq Berthelsen. Tallimassaat immikkoortut aappassaannaani. Isertitseriikatappoq. Tusarsimavaat aqutsisortik ikikkaluaqaat K-33 massakkut. K-33 paasiuminaatsittorujussuugaat uani siggartoqannginnera. Ajunngeqaaq una isertuaamma. Målmand Susie Larsen. Nuummioq Tukummeq Berthelsen. Berthelsen. Arpallaqqikkamik arsaqarani ilaa taanna aamma. Aap. Iluaqutigisorujussuuaa. Arsap sumi akornissaa. Piffissami eqqoqqinnaartumi. Matsum Kuakkami Aila Pipi Knudsen. Tupappallapput isiginnaartut. Ilaa. Nalunngilarpummi aamma. Suu. Seqquiarnikoq qangaanerpoq. Suu, tassa VM-imut anguniullutik. Seqquiarnikuuvoq sivisuumik uninngagallartariaqarnikuulluni. Saassussinermi K-33 suliassaqangaatsiarpoq unamminissaq tulleq eqqarsaatigalugu eqqartugassaqartorujussuuvoq tassani. Mia Rasmussen aamma aallartilluinnartoq. Ingerlallualermat imatut tigunikuugamikku aamma massakkut immikkut siuarfigeqqavaat. Målmandilu una taarsereernermi kingorna. Assorujussuaq arsarluarpoq Clara Nielsen, tamatumuuna nammineerluni isertitsivoq. Nummer 4, Clara Nielsen. Periarfissarsiuussinerpassuarmi saniatigut pingasunik isertitaqarpoq. Una unammineq pissanganassamaartutut isikkoqaraluarami, kisianni aajuna minutsit arfiniliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Nuuk målinik 12-inik maanna siuarpoq. Aap, aamma minutsit 25 tungaanut ingerlasut 31-eqarfigitinneq annertulaarami. Assersuinermi saassussinermilu taanna suliassaq Nuup isumagilluarnerusimavaa, tassuuna takuneqarsinnaavoq. 19-eqarfigitipput. Suu. Minutsit 30 marloriarlugit ingerlaannarneranni. Målmandip assingaasa 14-issaat uani unamminermi. Kisilluarsimassaaq. Tukummeq Berthelsen aamma isertitsivoq. Suu. Iserluarami. Uani unamminermi isertitaasa arfernat. Immikkoortup aappaani arfinileraarpoq. Saa. Aila Bibi Knudsen. Arfineq-pingajussaa. Isertitsivoq. Tassa isertitsinersaavoq uani unamminermi Aila Bibi Knudsen. Arfineq-pingasoraarami arfinileraartut Nuummiinnersut marluupput Aviana Kajammak taavalu Tukummeq Berthelsen. Nuuk aamma isertitseqqippoq tamatumuuna Mette Galsgaard. Uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat. Nuup pointit marluk qulakkeerpasippai. Suu. Maannakkut. Allaqquttussaajunnaarpoq. K-33-minngaanniit. Marie Isertitsivoq. Krabbe. Una tunioraanneq qanormita naammasseriarniarpaat. Sukkavoq Tukummeq Berthelsen. Aamma suli ukiut kippattani ataallugit suli ukioqannguatsiarpoq. Nilereersimanngikkuni. Una kulak tassa aamma ullumikkut aalajaatsumik isertitseriartarpoq. Iluna Olsen Lennert. Tassa unammilluarnerpaamik toqqaasoqarnissaani piukkunnaatillit ilagivaat. Aap. Aamma playmakeriat uanga piukkuttoriusinnaavara Clara Nielsen. Målimiittuallu aamma. Ilaana. Periarfissarparujussuarnik assiilluaqattaartorujussuulluni. 14-it annaappai titartuinera malillugu. 14-eraarpoq. Suu. Målitut naatsorsuunneqartassappata assiinerit. Assa. Tassa sakkortoorujussuarmik målimiittuusumik periagassaanngitsumik isertillugu. Qulaluassaat. Qulingiluassaat. Arfineq-sisamassaat. Teknikkipput assut. Qanormita minutsit marluk sekundillu qulit missiliuinnarlugit amigaataasut. Nuuk periarfissarsiorpoq. Titarnerup killinganinngaanniit Pipaluk isertitsivoq. Pipaluk Lyberth Olsen. Aila Pipip Lulu Maria Køge Maria periarfissarsillualaarpaa. Nummer 11, Lulu Marie Køge Maria. Pingajuat isertitami. Suu. Kalinngujoorpaa. Aap. Minutsit ataaseq sekundillu 20 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Iligiit allat suli takunnginnatsigit unamminerit ingerlaqqinnissaat pissanganartorujussuuvoq. Aap, tassa Nagdlunguakkut kisiisa suli takunngilagut arnani. Taakkua aqagu unammiumaarput. Ahaa, sapissikkaangami. Suu. Tigutingaatsiartorlu isiginnaartut tupaqataarpaluttarput. Kisianni assut sukkallunilu pikkorippoq. Aila Bibi Knudsen. Pernille Motzfeldt isertitsivoq. Sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Qissiivillutik. Pointit marluk qulakkeereerlugit saassussineq kingulliortarsinnaasoq uani unamminermi. Kisiannili taamaanngilaq. Unammineq naammassilluinnarluinnarpoq. Nuuk 35-raarluni ajugaavoq. K-33 24-raartoq. Imminnut qujaffigereerpata. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Imaassinnaavarput unamminermi tulliuttumi Ilulissat timersortarfiat nippissimaarfiungaatsiarumaartoq. Tassa K-33-meersunik toqqaasoqassappat Aila Bibi qulaaluaraarnikuuvoq, kisianni immikkoortumi siullermi aamma målmandiat takutitsilluartorujussuunikuuvoq. Nuummi toqqaasoqassappat qeqqani aqutsisoq imaluunniit aamma målimiittoq kiisalu immaqa aamma Ilona Olsen Lennert aamma qularnaatsumik isertitseriartarpoq. Uanilu arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq NÛK-ni nummer 8, Ilona Olsen Lennert. Suu, Ilona Olsen Lennert assorujussuaq iserluarami. Uani unamminermi Nuuk anisimaqqaartuugaluarpoq. Suu. Killitsittorujuuvoq. Aamma ajoquseqqaneq aqqusaarnikuugamiuk. Taamaattumik killiffik soorunami misigissutsinik annissinertaqartarpoq taama pisoqaraangat. Nuuk pilluaqquarput uani unamminermi tassa 34-raarluni, 35-raarluni ajugaammat K-33 24-raartoq. Unammisussat tullii Nagdlunguaq aamma Norsaq HC. Nagdlunguaq Ilulissat, Norsaq HC Aasianniit angutit unammineranni piareeriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq nangeqqissaaq maaniinniit pujorsilaariarluta.